Олохпут өссө биир этэргэ диэри кэрэ бэлиэлэрдээх, эмиэ даҕаны хомолтолоох түгэннэрдээх. Ол эрэн олохпут саамай кэрэтин бэлэхтиир, олохпут уһун үйэтин түстүүр ийэ барахсаҥҥа анаммыт сылбыт түмүктэнэн эрэр. Бүгүн биһиги тэтим чааһыгар сыл устата биһиги радиобытыгар ийэ үтүө мөссүөнүн истээччилэргэ итиэннэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр бэлэхтээбит бастыҥ дьоруойдарбытын ыҥырыахпыт. Онон бүгүн биһиги аһаҕас эфирбитигэр бу ийэ сыла түмүктэниэн иннинэ чахчы даҕаны үгүс ийэ үтүө мөссүөнүн үйэтиппит Саха Республикатын итиэннэ РСФСР үөрэҕириитин туйгунун Мүрү нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун Людмила Афанасьевна Андросованы ыҥырдыбыт. Дорообо, Людмила Афанасьевна, баһаалыста. Үтүө күнүнэн. Мин диэки хайыһан олороргор көрдөһүөм этэ. Эн бүгүн биһиэхэ студияҕа анаан аҕалбыт хаардарыҥ хаһааҥҥытааҕар даҕаны бу Саҥа дьыл үтүө эйгэтин аан бастаан биһиги студиябытыгар олохтоотулар. Этэллэр дии бу хаар киһи олоҕун дьылҕатын курдук араас буолар диэн. Эн бу бэйэҥ кырыйан оҥорбут үлэлэриҥ дии? Мин бэйэм кырыйабын ити уонтан тахха сыл буолла кырыйбытым. Урук ийэм кырыйар этэ бытыкаайа хардары. Ээ, ийэҕиттэн оччоҕуна утумнаннаҕыҥ дии. Оннук курдук. Ити мин сөҕө саныыбын ээ, Людмила Афанасьевна эн ийэҥ үтүө мөссүөнүн үйэтитэн, ийэҥ барахсан Анастасия Ивановна Андросова оччолорго тимир көлөнү кэппит, тырахтарыыс быһыытынан үлэ-хамнас бөҕөнү көрсүбүт киһи. Кини аатын дьэ үйэтитэн эн бу тимир көлө тэһиинин тутан диэн кинигэ таһаардыҥ. Дьэ ийэҥ туһунан кэпсии тус эрэ. Ким этэй, хайдах этэй, туох сүбэ-соргу биэрэр үөрүйэхтээх этэй? Мин ийэм Андросова Анастасия Ивановна Уус Алдан Байаҕантай нэһилиэгиттэн төрүттээх. Кини оттон Танда оскуолатын бүтэрэн баран Дьокуускай куоракка библиотекарь курсугар үөрэнэр. Ол үөрэнэн Уус Алдаҥҥа таххан Дүпсүээҕэ ааҕар балаҕаҥҥа үлэлиир. Онтон 1904 сыллаахха оройуон киинигэр Томторго кэлэн эмиэ ааҕар балаҕаҥҥа үлэлиир. Ол үлэлии олордоҕуна аҕа дойду сэриитэ буолан хаалар. Онон дьэ кинини эмиэ атын кыргыттары бэбиэскэлээбиттэрин курдук байыаннай остуол бэбиэскэтинэн кинини Уус Алдан оройуонун МТИ-һыгар тырахтарыс курсугар ыыталлар. Онно тон ийэм барахсан бу аҕа дойду сэриитин сылларыгар ыар үлэни үлэлээбитин саараама биир да тылынан ахтыбат этэ. Мин кэлин бу элбэх хаһыаттары ааҕан, элбэх кини үөлээннээхтэрин көрсөммүн, онтон билбитим бу тырахтарыс кыргыттар хайдах курдук аҕа дойду сэритин кэмигэр үлэлээбиттэрин. Дьэ бу билигин биһиги камераҕа көрдөрүөххэйин экраммытыгар тимир көлө тэһиинин тутан диэн оччолорго бу сэрии кэмигэр Уус Алдан улууһугар ийэлэр барахсаттар, эдэр кыргыттар, эбээлэр эр дьон оруолун толорон тимир көлөҕө тракторы мииннэн дьэ туох баар ходуһа буола үлэтигэр бу хара үлэни этэргэ диэри тэлэн кэлбит ийэлэр үтүөкэн мөссүөннэрэ бу кинигэҕэ үйэтитилиннэ. Дьэ, ийэҥ итинник эн кэлин суруйуох иҥин буоларгын, таайар иҥин курдук эбэтэр баҕа санаатын тиэрдэриин курдук этэр этэ дуо? Диэппитэ. Ону бу кэнники өйдөөтүм. Кини олохтон бу 70 эрэ сааһын туолуон эрэ иннинэ олохтон барбыта 1985 сыллаахха. Ону күһүн адьас өлүөн эрэ иннинэ биир сарсыарда аһыы олорон эттэ. Дьэ ону-маны суруйаҥҥын эрэй боҕуну көрөрүм буолуо диэн. Ону мен тыл сирбин эрэ быһа истааммыштым уонна тугу суруйуохтаах эбитибин тугу этэрий хайда-хайда буолла дии санаатым. Онтон ийэм олохтон барбытын кэнниттэн дьэ 2 тыһыынча 22 2002-2003 сылларга Мындаабаҕа спортивнай оскуолаҕа социальнай педагогунан үлэлии кэллим. Уонна кэлэн бараммын сразу үлэбин бу бөһүөлэк историятыттан саҕалаатым. Бэйэбэр аҕыйах материаллар иһин бааллар этэ. Уонна сээкэн материал буллум, элбэх ахтыылары буллум уонна оскуолам администрациятыгар мин музей кабинет аһабын диэтим. Спортивнай оскуола буолан манна республика араас оройуоннарыттан тустууга дьарыктана, үөрэнэ кэлэр оҕо элбэх этэ. Уонна учууталларбыт эмиэ араас оройуоннартан, нэһилиэктэртэн кэлэллэр. Онон саҥа кэлбит дьоннор хайаан даҕаны бу туох бөһүөлэккэ, туох сиргэ-уокка мин кэлэн олоробунуй диэн Мындаабаны. билиэх, мындаабаны билиэхтээх буоллаҕа дии. Инньэ гынан арыйдыҥ. Инньэ гынан мин музей кабинет астым. Уонна оскуолам оҕолорун онно көмөлөһүннэрэбин. Аны бу тимир көлө тэһиинин туппут бу тракторист ийэлэргэ анаангын сквер тутуутун саҕалаабыккын дьэ билигин дьэ биһиги ол түгэннэртэн хартыскаҕа көрөн ааһыахпыт хайдах курдук саҥардыллан Бу сквер үйэтитии үлэтэ буоллаҕа дии. Оннук. 2009 сыллаахха аһыллыбыт сквер. Бу бэйэбит инициативабытынан, проекпытынан бу сквергэ үлэбэр миэхэ биир дьүөгэм, коллегам Варвара Ивановна Капырина эмиэ мин идеябын сөбүлээн бииргэ үлэлээбиппит. Уонна оттон элбэх тракторист кыргыттар оҕолорун буламмыт, кинилэри көмөлөһүннэрэн үлэ боҕону ыыппыппыт. Манна оттон Мүрү нэһилиэгин дьаһалтата, улуус дьаһалтата күүс-көмө буолбуттара. Людмила Афанасьевна, оттон дьэ оччолорго ити тракторист кыргыттар ханнык курска үөрэнэн, ханнык тракторы дьэ мэҥэстэн үлэлээбит эбиттэрий? Хас хас бу ийэ тракторист кыргыттар бу эн кинигэҕэ киирдилэр? Дим Михайтык тракторист кыргыттар испииһэктэрин ийэм эмиэ кэлэ биир дьүөгэтэ бу эмиэ трактор сэрии кэмин трактористката сүрдээх Мүрү нэһилиэгин сайдыытыгар күүскэ үлэлээбит биһи мындаабабыт ытык киһитэ Бурнашова Анастасия Васильевна миэхэ дьэ испииһэк биэрэр ахтыы биэрэр куруук кырдаан аайы кэпсиир онно көрдөхпүнэ сэрии устатын тухары 80-тан тахха кыс бу тракторыһынан МТС-ка сэриигэ барбыт эр дьону холбуйан үлэлээбиттэр эбит. Ити аҥардас Уус Алдаҥҥа 80-тан тахха. Ити Уус Алдаҥҥа аҥардас. Бары үгүс нэһилиэктэртэн байыаннай бэбиэскэнэн кэлбиттэр. 1945 сыллаах от ыйын 12 күнүгэр Мындааба аҕа МТС хонтуоратыгар кэлэллэр. Дьэ кинилэр буоллаҕына үс ыйга эрэ түргэн суруктаах курска трактор курсугар ЧТЗ, КТЗ, газогенераторнай трактордар курстарга үөрэммиттэр уонна сорохторун комбайн курсугар үөрэттэ Дьокуускай куоракка ыыппыттар. Барыта кылгас болдьохтоох. Кылгас болдьохтоох. Били МТС техниката таах турдаҕа дьэ бааһыналарга. Ону үлэлэтиэххэ наада. Саныыбын ээ, оччолорго дьэ бу кыргыттар барахсаттар түүннэри-күнүстэри үлэлээн, аны таҥас диэн кэлиэ дуу, ас диэн кэлиэ дуу, хайдах этэй дьэ кэпсии түсэрэ? Дьэрэ, туох нуорма килиэптэрэ күҥҥэ 400 грамм. Сөп таҥас сап диэн болотум аан бастаан аллахайдаан үчүгэйдик танна кэллэхтэрэ дьиһэ. Биир Ксения Николаевна диэн эмиэ трактористканы көрсөммүн ыйытабын. Дьэ хай таҥаска сапка хайдах этэ? Оо, бастаан көдөрбүтэр өнөрү маанна этибит. Дьэ маҕан сырдык таҥастардаахпыт. Платье диэн, куопта диэн ымтыы суолаттара биһигини дьэ көрөл киирэ тахха көрөллөр уонна мындаабабыт үрүҥ хоптолорунан туолбуттар диэн кэпсэтэллэр диэн. Ол иһин дьэ бу киинэбэр үрүҥ хопто тимир көлө хоптолоро диэн документальнай сюжетнай киинэ таһаарбытым. Тыймын дырдык тааттаабыккын. Кинил ону бу ыйыталла тоҕо хоптолоро диэтин диэн эмиэ хас да киһи ыйыта сылдьыбыта. Онон ити де кинилэр бэлэрин туохтарынан. Онтон тус сэрии устатыгар сүрдээх аччыктааһын да барбыт эбит, таҥас саптал дьаммыт, иэдэйбит. Ол иһин абыраабыт эбит американскай куул. Онон юбка, онон ыстаан эр киһилиин дьахтардыын бары оннук тиктэннэр дьэ танныбыттар эбит. Ол куулга туох кэлэр эбитий? Ол куулга буоллаҕына оттон саахар кэлэр. Американскай саахар куула диэн ааттыыллар. Ол куула быраабыта дииллэр. Туонна дьэ наһаа эрэйдээх, сүрдээх ЧТЗ диэн тыраахтар. Оччоҕо инньэ диэн. ЧТЗ Көрөн ааһыахпыт эрэ билигин дьон хаартыскатын эмиэ ЧТЗ диэн оччолорго Кабинетта тутууга да. Сэрии кэмигэр бу көрөбүт дии. Дьэ бу маннык тимир көлөҕө 80-тан тахса Уус Алдан бастыҥ хоодуот кыргыттара, ийэлэрэ сэрии кэмигэр дьэ тимир көлө тэһиинин тутан ити курдук эйэлээх олох иһин үлэлээбиттэрэ. Дьэ бу кыргыттар барахсаттар ыал буолбут дьылҕалара, ийэ буолбут дьылҕалара хайдаҕый? Дьэ, онтон Наһаа элбэх кыыс сэрии кэмигэр ыалдьан эдэр хаастарга өлөөхтөөбүттэр эбит. Бу кинигэҕэ мен холобур 70 хас кыыһы киллэр, 75 кыыһы киллэрдим. Аҕыһынтан тахха кыыс үлэлээтэҕэ дии. Онно 15 кыыс дьылхатын кыайан билбэтим. Ханна баалларын даҕаны, кинилэр оҕолорун да булбатым. Оннуттан ааттарын киллэрдим, маннык кыргыттар эмиэ сэрии кэмигэр үлэлээбиттэрэ диэн. Ону дьэ бу кинигэбэр буоллаҕына оттон тырахтарыыс кыргыттар оҕолоруттан, аймахтарыттан, билэр дьонноруттан элбэх ахтыыны хомуйдум. Ону дьэ суруйа олороммун көрөбүн. Наһаа бэйэ-бэйэлэригэр майгыннаһаллар бу ийэлэр. Үксүлэрэ элбэх оҕолоохтор. Үксүлэрэ бэйэлэрэ истэнэллэр эбит. Сэрии кэнниттэн? Сэрии кэнниттэн. Сэрии кэнниттэн буоллаҕына үксүлэрэ эмиэ ыарахан үлэлээбиттэр. Мин ийэм холобур 48 сылга диэри тракторист комбайнерканан үлэлиир. Оннук үлэлээбит хас да кыргыттар бааллар. Аны сорохтор нэһилиэктэригэр таххан ким остуорастыыр, ким фермаҕа үлэлиир, ким биригэдьиирдиир, ким уборщица, ким охранник, ким хачыгаар, ким барыта оннук үлэҕэ үлэлээбиттэр. Син биир ыарахан үлэҕэ. Биллэн турар. Ыарахан бөҕө буоллаҕа дии. Дьэ кинилэр оҕолоро, сиэннэрэ, ыччаттара оттон билигин дьоһун дьон буолан олордохторо дии. Дьоннук. Аҥардас мин дьэ бэйэм билэрбинэн Мындаабаҕа сэрии кэмигэр үлэлээбит уонча кыыс Мындаабаҕа салгын тыыска үлэлии хаалбыттара уонна Мындаабаҕа олохтон барыахтарыгар диэри ыал буолан олорбуттара. Үксүлэр хас да алты хас дьиэ кэргэн трактористар, механизатордар дьиэ кэргэттэр этилэр. Холобур, Мария Васильевна Бурцева, Тролуков, Роман Семенович диэн трактористыын итинник тракторист уолаттарга тахыбыт кыргыттар элбэхтэр уонна бары элбэх оҕолоохтор. Бу маладьыастары көрөрө. Хайдахтаах курдук дьэ уустук үлэни толорон сэрии кэмигэр эр киһи үлэтин тимир көлөнү дьэ баара-суоҕа үс эрэ ый ити кылгас болдьохтоох курстарга үөрэнэн баран саха кыргыттара барахсаттар үрүҥ наскылаах, үрүҥ былаачыалаах, үрүҥ былааттаах маҕан хоптолор ити курдук биирдэ эр киһи олорун толорон этэргэ диэри тилигириэйкэ, истээх бэргэһэ, хара түлүк, хара таҥас үрдүгүнэр дьэ бүрүнэн эр киһи олорун толорон бу биһиги эйэлээх олохпут туһугар тыылга үлэлээтэхтэрэ дии. Ити туһунан кэпсиир бүгүн биһиги дьэ бу студиябыт ыалдьыта Людмила Афанасьевна ийэҥ ити трактористаабыт кэмин биир эмит хаартыската хаалбыта дуу? Айас хаалбатаҕа туокуттан тракторист кыргыттары түс кытта уопса түспүт хаартыската баар. Ээ, оччолорго эмиэ түһэллэр эбит дии. Түһэллэр эбит. Наһаа элбэхтик хаһыакка таххыбыттар. Дьэ, ити курдук, оччотооҕу тракторист кыргыттар кэлин эйэлээх олоххо ийэ, эбэ буолан, ийэ буолар үрдүк дьолу билбиттэрэ. Билигин биллэриигэ тохтобул кэнниттэн ол туһунан кэпсиэхпит. Бүгүн биһиги Саҥа дьыл иннинээҕи студиябыт Ийэ сылын түмүктүүр үтүөкэн күнүгэр бу курдук араас быһыылаах үтүө мөссүөннээх маҥан хаардарынан толору буолла. Оттон хаар барахсан киһи олоҕор сылааһы, сырдыгы кытта бииргэ ырыланар. Бу үтүөкэн хаардары бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта Людмила Афанасьевна Андросова оҥорон аҕалла. Оччолорго кини ийэтэ Анастасия Ивановна Андросова тимир көлөҕө, тракторга, комбайҥҥа сэрии кэмигэр үлэлээн, төһөлөөх элбэх киһи олоҕо этэҥҥэ буолуутугар, тыылга үлэ дьоруойдуу барарыгар улахан төһүү күүс буолбут киһи. Бу хаардар араас быһыылаахтарын курдук, Уус Алдан улууһугар 80-тан тахса трактор көлөҕө үлэлээбит ийэлэр барахсаттар дьылҕалара эмиэ хаар үтүө мөссүөнэ хатыламматын курдук араас дьылҕалаах этилэр. Ол эрэн кинилэри барыларын биир үтүө өйдөбүл ситимниир, бары ийэлэр этилэр. Дьэ кинилэр оҕолоро туох диэн кэпсииллэрий? Олоххо хайдах тардыһыылаах, туох сүбэ-соргу биэрэр ийэлэр этилэр? Билигин тыыннаахтар бааллар дуо кинилэртэн? Билигин тракторист кыргыттартан тыыннаах уох. Бу аҕыйах сыллааҕыта 99 сааһыгар сылдьан Анастасия Васильевна Бурнашова трактористка Трактористар биригэдьиирдэрэ олохтон барахтаабыта. Ээ, уһуннук олорохтообут. Уһуннук олорбута, өссө да олордуохпутун баҕарбыппыт да то биһинин курдук буолбат кыаллыбатаҕа. Кини оттон бу кэпсээнинэн, кини ахтыытынан, кини сэҥээриитинэн бу кинигэ да таҕыста, киинэ да уһуллубута. Киинэни иҥ көрөн баран кини наһаа үөрбүтэ. Кырдьык даҕаны итинник этэ. Итини эн хантан ылан ити киллэрдин үүт-үччү. Ити киинэ сценарийын бэйэн суруйдум. Сценарийым буоллаҕына дьэ бу 2004 сыллаахха икки сыллаахха дуу Дмитрий Семенович Андросов тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ биһиги Уус Алдаммыт эмиэ биир ытык киһитэ тыылга кыайыыны уһансыбыттара диэн тракторист кыргыттар тустарынан кинигэ таһаарбыта. Кини суруйар кэмигэр оттон тракторист кыргытта иһин балачча тыыннаах этилэр, онон кини бэйэлэрин көссөн олорон, кэпсэтэн олорон суруйбут наһаа үчүгэй кинигэ этэ. Наһаа үчүгэй ис хоһоонноох, дириҥ ис хоһоонноох. Дьэ бу кинигэни мин сценарий суруйарбар адьас туох күннээҕи дневник оҥоһуннум. Ээ, остуол кинигэтэ оҥоһуннум. Остуол кинигэтэ оҥостоммун дьэ сценарий суруйбутум. Сценарийбын элбэхтэ уларытабын эмиэ. Уонна оттон дьэ сценарий быһыытынан документальнай сюжетнай киинэ таххыбыта. Бу киинэбитигэр оттон бу Иван уонна Евдокия Куйумовтар сүрдээх талааннаах биһиэхэ оператордар бааллар, кинилэр устубуттара. Дьэ, билигин экраҥҥа көрөн ааһыаҕыҥ эрэ, ити Тимир көлө хоптолоро диэн бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн олорор үтүөкэннээх ийэ Людмила Афанасьевна оҥорбут киинэтиттэн уонна сыаҥкаттан быһа тардан. Дьэ кимнээх оонньоотулар бу манна? Кыргыттар, тракторист кыргыттар оруолларын. Тракторист кыргыттар оруолларын дьэ Мүрү нэһилиэгэ, Сыырдаах бөһүөлэгин, Чаран бөһүөлэгэ, Майаҕас бөһүөлэгин дьэ ытык дьону оонньоотулар. Аймахтыылар иҥин буолуохтар, өссө сорохтор. Оттон үөрэтэн көрдөххө аймахтыылар бааллар элбэх тракторист кыыһы иһин билэттииллэр этэ. Онон мин оттон бу түгэнинэн туһанан кинилэргэ махталбын тиэрдэбин. Уонна оттон бэйэм мындаабам эмиэ олохтоохторо, оскуолам үлэһиттэрэ кыттыбыттара. Онон киинэбит оттон документальнай буолан, манна урукку аҕыйах тракторист кыргыттар ол кэмҥэ бааллар этэ, олор кинилэр ахтыылара бу киинэҕэ киирбитэ наһаа үчүгэй. Биллэн турар. Архивный материал буолла. Барахсаттар бары дьэ кэлин ийэ, эбээ, хос эбээ буолан ийэ үрдүк аатын илдьэ сылдьыбыт дьон буоллахтара дии. Людмила Афанасьевна, оттон эн бэйэн эмиэ күн күбэй ийэҕин, кыыһыҥ туһунан дьэ уонна билигин бу ийэлээх кыыс ситимигэр ийэ оҕотун кытта алтыһыытыгар үтүө сүбэ ама курдук туга этиэҥ этэй? Кыыһым манна куоракка үлэлиир, үөрэҕин юрист, солото суох киһи. Ол гынан баран дьэ биһиги оттон адьас бииргэ үлэлэһэ миин кытта тэҥҥэ үлэлэһэр. Бу кинигэлэр тахсыыларыгар адьас кини улахан суолтата улахан, туһата наһаа элбэх, барытын хаартыскалары киллэрэр, бу үчүгэй, бу хатаммат, маны маннык гыныахха, бу тугу оҥоруохха сөп диэн дьэ кини миэхэ улахан көмөнү оҥорбута. Мин бэчээттиибин эрэ. Буоллаҕа дьэ уна хаартыска булан биэрэбин. Маны ону кини бартын оҥортоото. Аныгы ити көмпүүтэргэ иһин киллэрэр буоллаа. Көмпүүтэргэ киллэрэр, онтон дьэ бу кинигэм бин бартын хотуоба оҥорон дьэ редакцияҕа ыытарбар барты бэлэм материалы диэн туттарабын. Көрөрө бу ханыыбыт эбиһиги бу элбэх үтүө суруйааччылар, бэйиэттэр, оттон ийэни хоһуйан ахан кэллэхтэрэ дии. Эн хас да хаастаах буол, биэс эбэтэр биэһэн биэс да буоллун, ийэҥ барахсаҥҥа син биир оҕото, сүрэҕин чопчута, кини күндү көмүһэ буолаҕын. Ийэ барахсаҥҥа оҕото хоол курдук күндү. Дьэ, ити этиини кытта ситимнээҥҥин, бу тракторист ийэлэр барахсаттар олоххо сыһыаннарын туһунан. Кэлин дьэ олоххо дьулуурдарын, оҕо иитиигэр оруолларын баһаалыста. Онтон урукку ийэлэр ити бэйэлэрин холобур үлэһиттэр ол үлэнэн кинилэр ыччаты ииппиттэрэ. Бэйэбинэн бэйэм да ийэм маннык гыннахына куһаҕан оннук оҥордоххун үчүгэй диэн хаһан да быктарбат этэ. Кинини көрөммүн мин. Кини холобурунан. Кини холобурунан бу таҥаһым алльаммыт буола бырахтыахтаахпын. Кинигэ алльаммыт буола бырахтыахтаахпын. Манна туруохтаах диэммин, уонна үлэлиэхтээхпин диэн. Бу сэрии сылларыгар кини уон компаньерга диэтим дии. 19 үлэ күнүгэр. Бэриллибит былаанын 212 бырыһын толорбут. Тыы, икки бүктэн тахса толорбут. Аны туран 280 киилэ көрүүчэйи экономиялаабыт. Инньэ гынан диэн туран ити дьэ республика сүрдээх халыҥ кинигэтигэр ол сүгэ бааты сурулла сылдьар. Дьэ итинник күүстээх үлэҕэ бириэмийэ эҥин курдук баар эбит точчолорго. Тугу биэрэллэр эбит? Бириэмийэлииллэр эбит. Үсөдү үлэлээбит дьоҥҥо махорка биэрэллэр эбит. Үсөдү үлэлээбит кыргыттарга дьэ таҥас материал платье таҥаһа игин диэбит курдук мен ийэм юбка таҥаһа ылбыт этэ. Ол онтугата билигин миэхэ баар. Уонна хаччынан эмиэ премия баар. Уонна оттон астарыгар-үөллэригэр эмиэ эбиэһин көрүллэр эбит. Уонна холобур бу Данилова Наталья Гаврильевна тыа хаһаайыстыбатын наркомуттан сүрдээх улахан бочуотунай грамота ылар. Аны түөрт сэттэ сыллаахха комсомол обкомун конференциятыгар Уус Алдантан делегат буолан кыттар. Представитель делегат. Представитель буолан кэлэр. Аны дьэ урук буола батырахтары кыргыттары, уолаттары большевикты тэрийээччи уонна Оруйан Ленинскэй тэрийээччитигэр хаһыакка наһаа таһаараллар эбит. 41 сыллаахха таххыбыт этэ эр дьону солбуйуохпут диэн. Бастаан кэлэллэрин кытта дьэ кэрэспэндиэн кэлэн кинилэртэн диэн түрбү быппыһылаах уонна онно 30 кыыс илии баттаабыт. Тыы барахсаттар эдэрдэрэ буолуо Эдэрдэр буолла. Дьэ уонна үлэтин былаанын толордо диэн игин диэн дьэ араанай ааттаан элбэх да элбэх хаһыакка таххыбыттар. Аны ити оттон тыраахтардара комбайннара алдьанар түгэнигэр бартын бэйэлэрэ оҥостор этилэр дуо? Хороҕор бэйэлэрэ оҥостоллор эбит. Сорохторо дьэ ол тыраахтардара түүн алдьаннын, киэһэ алдьаннын, сарсыарда алдьаннын куулга саппаастарын угаллар даҕаны дьэ сатыы туохта ол МТС-ка дьоҥотторо киирэллэр. Ээ, улуус киинигэр Аха. Онно Алексей Ноговицын диэн сүрдээх дьэ тимир тимири адьас үҥкүүлэтэр диэбит курдук үчүгэй уус ньачаас оҥорон биэрэр ону эмиэ куулларар угаллар сүгэллэр даҕаны эмиэ үлэлии сылдьар бааһыналарыгар барбытын бараллар ардах буоллун хаар буоллун силлиэ буоллун барытыгар симир үлэлии сылдьаллар былаан былааннарын толоруохтаахтар Аны оччолорго оҕолонон бараннар ти билиҥҥи курдук олорбокко Суох. Аҕыйах хоноот таххаллар. Оннук таххаллар. Оҕолорун була дьол ийэлэрэ иҥин ким эрэ көрүөхтээх. Оттон түгэн баар дуу бу түүннэри туйбакка араас ити комбайнердарыгар, тракторыгар оһолго эҥин түбэспит түбэн баар. Оһоллонуу баар. Протопопова Елизавета Ивановна кэлин норуот маастара буолбута. Кини буоллаҕына тракторын собуоттуу хатыыр. Ол собуоттуу хатыы турдаҕына били көрүүчэйи хайдах да били платьена сылдьар эбит. Ол платьетыгар туттан дьэ уот баран бу Елизавета Ивановна умайа турар. Ара мин ийэм бааһына бииргэ үлэлииллэр эбит, арай ыраахтан көрбүт арай умайа уот боҕо күлүбүрүү аҕай турар үһү. Дьоно Елизавета Ивановнаны дьэ түргэн үлүгэрдик ол бөһүөлэктэн дьэ оҕус сыархалаа оҕус булан вообще өлбүт өлбүт өлөр буолла диэбит киһини дьэ балыһаҕа илдьэллэр. Хата үчүгэй баайты үтүөрэн таххан, кэнники сүрдээх райпонан иһин үчүгэй баайты күлэллээн, кэнни норуот маастара буолбута. Ээ, үчүгэй дьылҕаламмыт дии. Аны дьэ бу тракторист ийэлэр оттон от-мас түбүгэр эмиэ кинилэр тимир көлөнү айаннатар буоллахтара дии. Оттоннук ити этэр чытызы тракторым маһынан испиискэ хаатын саҕа уһуннаах сып-синньигэс маһынан оттуллан үлэлиир эбит. Ол иһин ити бааһыналарыгар дьэ сотору-сотору мас бэлэмнииллэр. Дьэ ол мастар бүттэ да ол трактордара умулла хаалар буолла. Ол иһин дьэ сотору-сотору бааһына тулата бүтүннүү мас. Оннуктары эмиэ бэлэмнээһин биир туспа үлэ. Аны кыһын эмиэ дьэ били алтынньы иһин бүтүөн диэри бааһынаҕа үлэлииллэр. Тыбыс-тымныы өтөххө хоноллор эбит барахсаттар. Биир буоллунар, икки буоллунар. Ханна таһырдьа хонуохтар да киирэн хонор буоллахтара дии. Аны кыһынын буолла Мастерскойга ремоҥҥа сылдьаллар. Мас бэлэмнээһинигэр үлэлииллэр. Тыраахтардарын оҥостоллор. Син биир кыһыны быһа күүстээх үлэ кинилэргэ. Ол иһин дьэ итинник уустугу ааспыт тракторист кыргыттар барахсаттар кэлин эйэлээх олоххо дьоһун ийэ, эбээ, хос эбээ буолбуттара. Элбэх оҕолоох ийэлэр төһө үгүстэрий кинилэртэн? О элбэх булаахтаххан ити дьылы буолбут аҕантас мырдаабабар даҕаны бинокурептар, туруллуккуоптар, дьаакынаптар, кырыллыаптар. Ивановтар бары элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр. Тракторист кыргыттар оҕолоро. Тракторист кыргыттар оҕолоро. Уонна атын нэһилиэктэргэ барбыт эмиэ Дария Капырина, хата долгуйаммы хорохтон умнаталаан истим Свешникова, Мария Амосова бары элбэх оҕолоохтор. Үксүлэрэ алталыы сэттэлии оҕолоохтор. Бу маладьыастар. Бу оҕолор дьэ билигин үлэһит боҕо буолан ити кинигэҕэ киирбиттэринэн көрдөхүнэн бары үчүгэй баҕа ыччаттар хаалбыттар. Эн билигин дьэ бу дьоһун ийэ буолан олорон ийэҥ барахсан үтүө мөссүөнүн эмиэ санаан уйадыйан ылар буолуохтааххын. Ол гынан баран бука санааҥ уоскуйара буолуо, ийэҕин эн бу киинэҕэр тимир көлөтөһиинин тутан диэн ити тракторист кыргыттар тустарынан кинигэҕэ киллэрдиҥ. Онон дьэ ийэҥ эн олоххор суолтата. Онон түмүктүөхпүт. Ийэм онтон сүрдээх үлэһит киһитинэн мин ийэбин билэбин. Наһаа хокку. Кини аттыгар баар дьоннор бары убастыыллар. Кини этэ онон оттон мин киниттэн элбэх үлэ Эн олоххор суолталаах. Суолтата улахан. Дьэ ити курдук ийэҥ үтүө мөссүөнүн илдьэ кини аатын үйэтитэн Людмила Афанасьевна эн бүтүн улуус Уус Алдан улууһун аҕы уонтан тахса тимир көлөҕө үлэлээбит тракторист-комбайнер кыргыттары үйэтиппит, саха автономиябыт 100 сылын көрсө олохпут биир кэрдиис кэмин тракторист ийэлэри үйэтиппит Людмила Афанасьевна Андросоваҕа махтанабыт. Биһи компаниябыт генеральный директора Олег Олегович Марков уонна директорбит Николай Бестинов аатыттан бу харыйаны харыйа оонньуурун эйиэхэ бэлэхтиибит. Олохпут саамай күндүтэ биһиги саамай олохпутугар киэн туттар киһибит ийэлэрбит буолаллар. Эн биэс да биэһэн биэс таһаастаах буол ийэҕэр оҕоҕото кини сүрэҕин чопчута саамай күндүтэ кэрэтэ буолаҕын. Бүгүн биһиги ийэ сылын түмүктүүр өссө биир үтүөкэн биэриибитигэр Оччолорго Чурапчытааҕы спорт оскуолаҕа үгүс олимпиецтары иитэн, үөрэтэн, бэлэмнээн таһаарыыга улахан кылаатын киллэрбит күн күбэй ийэ Прасковья Петровна Захарова туһунан кэпсиэхпит. Олоххо уостубат таптал Парасковья Петровна Захарова. Дьэ бу курдук олоххо уостубат тапталлаах Прасковья Петровна Захарова норуокка биллэринэн мама Паша кыргыттара бүгүн биһиэхэ студияҕа кэлэн олороллор. Варвара Петровна уонна кини эдьиийэ Марьяна Петровна Захарова кэлэн иһэр саҥа дьылынан кыргыттар. Эһигитини бээ кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Эһиги биһи студиябытыгар киирбиккитигэр хайдах эрэ студиябыт сылааһынан итииннэн илгийдэ. Тоҕо диэтэххэ бу биһиги остуолбутугар ийэҕит барахсан үтүө мөссүөнэ үөрэн, мичээрдээн олорор. Билигин экраҥҥа көрөбүт, олоххо уостубат таптал Прасковья Петровна Захарова. Дьэ, кини ким этэй? Хантан төрүттээх уонна туох идэлээх, олоххо туох тардыһыылаах кэрэ киһитэй, баһаалыста? Биһиги ийэбит Захарова Прасковья Петровна Чурапчы улууһун Кытаанах нэһилиэгин Алаас Эбэ диэн сиргэ сэттис оҕонон күн сирин көрбүтэ. 1936 сыллаах от ыйын 16 күнүгэр. Биһиги ийэбит аҕата Уус Бүөтүр диэн Кытаанах төрүт олохтооҕо холкуос ууһа этэ. Ийэтэ Болтоҥо Кындалтан төрүттээх Жиркова Анна Николаевна диэн. Кини оҕо сааһа онтон бу сэрии сут-кураан бириэмэтигэр көһөрүллүү айдааныгар ааспыта. Инньэ гынан, конечно, олох ыарахаттарын барытын кыракый санныларыгар сүгэн, ийэм убайынаан, биһи таайбытынан Егор Петрович Табакинныын оҕо саастара ыарахан кэмҥэ ааспыттара. Оннук эбит. Оннук дьонноро били кыанар өттүлэрэ аймахтара ийэлэрин бииргэ төрөөбүт эдьиийдэрэ бары көһөрүллүүгэ баран хаалбыттара. Ийэбит, эбээбит Анна Николаевна барахсан кырдьаҕас аҕатын, ыарыһах ийэтин кытта икки кыра оҕолорунаан бэйэлэрэ тулаайах хааланнар, ол сут бириэмэтигэр элбэх ыарахаттары көрсөн, үлэ бөҕөтүн үлэлээн, онтон тыннаах кэллэхтэрэ дии. Оннук үлэ киһи кыннаҕа дии. Ити этин хардыгыт уус Бүөтүр диэн. Инэн кынан дьэ ийэҕит тугу бардын хатыыр эбит дии. Варвара Петровна өйдүүгүн дуо? Тугу хатыыр этэй, туохха үөрэтэр этэй, аҕата уох этэргэ дылы улааппыт кыргыттар буоллаххытчы барыта ийэҕит сатабылынан. Биһиэбит тугу барытын сатыырга үөрэтпитэ. Сүрдээх үчүгэйдик иистэнэр этэ. Иистэнэр этэ били уус аҕа эһээбит уус буолан ол баар этэ киниэхэ талааныгар. Маннык уус көрүүлээх этэ туохха барытыгар. Дьоҕурдаах көрүүлээх, сатабыллаах этэ. Биһи оччолорго оттон оскуолаҕа сылдьан даҕаны, студенныы да сылдьаммыт моднай таҥаһа үчүгэй таҥаһа таннарбытын сөбүлүүр этик буолаа дьоҕулар кэккэлэринэ. Ону маама барахсан түүн иһигэр тигэн оҥорооччу. Бурда мода журналтан быыкарайка кырыйан ылан баран, онон дьэ эргэ да таҥастан, араас таҥастан быыкарайканын кырыйан ылан баран тигэн биһэр этэ. Оны дьэ ол субата биһи ону кэтэн баран дьэ танцыга барар этибит. Хүрдэ маамабыт башы осанын истэнньэҥ этэ. Үчүгэй уруһуйдуур этэ. Таайбыт таайбыт ол Дьөгүөр туох этэ эмиэ уруһуйдьут этэ. Оскуолаҕа сылдьан ити Хатылы оскуолатыгар үөрэнэр кэмнэригэр кини улуу полководецтар портреттарын барытын уруһуйдаабытын оскуолаҕа сыанаҕа ыйаан турарбыттар үһү. Талаан эбитти. Олох талаан. Уонна буоллаана маскараакка иҥин Кремль маскарадын оҥорбут. Москва Кремлин. Ол онно эмиэ хаһан эрэ бастаабыт. Онно онтун үйэтин тухары кини сварщик, слесарь, механизатор. Бастакы ити тугу оҥорбута онно хортуопуй хомуйары оҥорон рационализатор. Рационализатор хортуопуй хостууру оҥорон айан ону чэ туһаҕа таһааран кинини оччолорго Чехословакия барар путевканан наҕараадалаабыттар этэ. Олус үчүгэй. Аха, онон хай Биллэн турар сонун буоллаҕа дии. Варвара Петровна, оттон эн өйдүүгүн дуу бу кыра сылдьан эн бу үс бииргэ төрөөбүт кыргыттартан саамай маанылара кыралараан. Дьэ эдьиийдэриҥ бу Марианналаах Анна Петровна тугу гынар этилэрий, эн тугу үлэлиир этигини ийэҕит хайдах дьэ үөрэппитэй үлэҕэ? Биһини кыра сылдьан ырыттахпытына ийэбит ырааһын аһа сөбүлүүр этэ кини. Биһи дьиэбитин үс кыргыттар буоламмыт дьиэбитин ыраас байта тутар этибит. Уонна ийэбит туох баар били бырааһынньыктарга барытыгар үчүгэйдик барытын ыраастаан иҥин көрсөр этибит. Онно дьиэ хомуйарга, ас астыырга, ис-тас дьиэ ис-тас үлэтигэр барытыгар кини. Өйдүүгүт урут оппуоха диэн этэ да оһох баар этэ дии. Бырааһынньык аайы дьэ олону испиэскэлээтэххэ таҕам буолуо. Обязательно дьиэбит аамай киэппитин кэннэ урут биһиэхэ тол билигин уруккута деткомбинат Кэскил дэнэр этэ. Билигин Кэскил детсадка таһыгар уопсай 12 квартиралаах этээстээх дьиэҕэ квартира биэрбиттэрэ. Оччолорго уопсай да дьиэҕэ оппухалаах оһохтоох этибит. Ол оһохпутун дьэ кылбаччы маҕан избиэскэнин оло избиэскэлиир этибит. Маҕан ыскааппытыгар болох тугунан кырыйаммыт, маҕан кумааҕынан кырыйаммыт оһуордаан, киэргэтэн олох дьэ дьиэбитин капитально сууйан тараан саҥаттаан обойдаан бырааһынньык аайы первый майга шариктары ыйаан саҥа дьылга елка оонньуурдарынан обязательно киэргэтэр буолар эбит капитальный генеральный уборка диэн оҥорооччубут. Аны туран дьэ ийэҕит ити түбүктээх үлэтин сэргэ кини бу спортивнай оскуолаттан Коркины кытта тэбис тэҥҥэ үлэлээн олимпийстары бэлэмнээн дьэ кинилэр тото-хана аһаан хасыр да хааһыннан үссэнэн үчүгэй бөҕөстөр үүнэн таххыыларыгар улахан кылааттаах дэлэҕэ даҕаны итиллээччилэр ортолоругар Мама Паша диэн үтүөннэн ааттаммыт Прасковья Петровна Захарова туһунан киниэхэ иитиллэн тахсыбыт бу спорт уонна физическэй култуура үтүөлээх үлэһитэ билигин бочуоттаах ынньалаҥ олорор Семен Семенович Морфунов ахтыытын истиэххэйиҥ эрэ. Ол кэмҥэ биһиги дьэ Мама дьоҥҥо наһаа аламаҕай сыһыаннаах. Киһи ханнык баара ыарахан кэмнэригэр оҕолорго да буоллун, улахан да дьоҥҥо ийэни үчүгэй сыһыана биһиэхэ хаһан даҕаны умнуллубат. Урукку оҕо аастарбытыгар биһиэхэ успуордунан наһаа күүскэ дьарыктана дьон кэммитигэр аалык боппуруоһа сүрдээх проблемнай буолар этэ. Онно биһиэхэ саамай күндү дьоннорунан бу биһи повардарбыт буолаллар этэ. Саамай үчүгэй астарын, саамай иҥэмтэлээх астарын биһиэхэ күүскэ дьарыктанар оҕолорго биэрэннэр биһиги спорка этиилэрбит сүрдээх күүскэ таххыбыттара. Кинилэр оттолоро бааллар олимпийскай чемпионнар Роман Дмитриев, Павел Пинигин, Александр Иванов уонна Советскай Союз төлөөн маастара Василий Николаевич Гоголев буолаллар. Ити биһиги хаамай чулууттан чулуу бастыҥ иитиллээччилэрбит. Кинилэр тахаларыгар буоскуотунакка бэйэлэрин кэмнэрин үлэлээбит үтүө мааны дьоннорбут мөдөрө улахан. Паша маама биһиги хаһан даҕарар ытыктыыбыт, убаастыыбыт уонна күндүтүк саныыбыт. Дьэ, хайдахтаах курдук үтүө тылларын Семен Семенович Мархунов анаата. Ийэҕэ дьэ ити үлэлиир сылларыгар эдэр бөҕө буоллаҕа дии. Сүүрбэһиттэр аһастаах. Ону Паша мама диэн ааттыыллар. Кини бу, представьте, 345 оҕо интернат школа оҕото. Ону буолла күҥҥэ түөттэ аһаталлар. Оччолорго оһохторун бэйэлэрэ оттоллор. Инчэҕэй маһынан ийэбит барахсан сарсыарда үс чааска туран тахсан оһох оттон сарсыарда оҕолор кэлэллэригэр сылаас хааһыны бэлэмнээн күнүс миинэ торуойа түөттэ аһаталлар аны. Ону барытын успейдаан бу хүрбэ сэттэ саастаах эдэркээн кыыс үлэлээбитэ диэн күстээх үлэни бардаҕа дии. Оннук ээ. Онна ону таһынан үс оҕолоох, үс бүһүөн кыраларбыт. Аҕаҕыт олох кыраҕытыгар 62 эрэ сыллаахха барбыта. Ити. Олох оҕобут. Варвара оччолорго ийэҕэр сылдьаҕын. Өссө олоххо тахха иликкин. Ийэҥ ыарахан сылдьан аҕаҕыт барбыта дуо? Суол авариятыгар түбэһэн аҕабыт оннук эдэр сааһыгар барахтаабыта. Инньэнэн ийэбит ити күүстээх санаалаах, олоххо тапталлаах буолан Олороллор дии хаартыскаҕа. Наһаа даҕаны кэрэлэр эдэрдэр. Дьэ кинилэр билсиһиилэрэ хайдах этэй? Кинилэр буоллаҕына оччолорго мамам эмиэ активнай жизненный позициялаах этэ. Ону оччолортон төһө да ол ыарахан олохтоохторун иһин киниттэн ол дояркалыыр. Ол дояркалыы сылдьаннар агитбригадаҕа кыттаннар Одьулууҥҥа туохтуу бараллар агитбригада. Ол бара сылдьан кулуупка аҕабытын көрсүбүт. Сразу көрсөөт тэккиэн бэйэ-бэйэлэрин хайдар бэлиити көрбүттэр. Онтон сөбүлэһэн, онтон билсэннэр ыал буолбуттара. Ол ол бүһэн аҕыс сыллаахха холбоспуттара. Онтон Ожулуҥҥа көһөн тиийэннэр дьиэ туттан, түргэн баайтык тэринэн, күстээх баайтык тэринэн, үчүгэй баайтык олорон барбыттар. Үчүгэй Ийэҥ бу саамай сөбүлүүрэ туох этэй? Тугу олордор, тугу үүннэрэр этэй Варвара Петровна? Кини сибэккини олордорун сөбүлүүр. Дьиэ таһыгар, дьиэ иһигэр. Дьиэҕит олох бүтүннүүтэ саат курдук буолуо дуу? Араһанай кыһыҥҥыны, сайыҥҥы сибэккилэри үүннэрэрин сөбүлүүр этэ уонна кини сөбүлүүрэ диэн Оҕуруот аһын. Оҕуруот аһын олордор. Араас сибэккини барытын үүннэрэр эбит дии. Дьэ билигин биһиги бу экраҥҥа көрөбүт. Бу Паша мама диэн ааттаммыт олимпийстары бэлэмнээн таһаарыыга улахан кылааттаах оччолорго Дмитрий Петрович Коркины кытта буоллаҕа дии. Биир кэмҥэ үлэлээн, бу биһиги бөҕөстөрбүт улахан түһүлгэҕэ таххалларыгар сарсыардатын танһаҕалаан күҥҥэ хаста даҕаны бу хааһыннан кинилэри үссэтэн, аһатан, иһэтэн уонна олоҕун тухары сибэкки эйгэтигэр кэрэни уруйдаан, айхаллаан, үс кыргыттарын атаҕар туруоран, олоххо уостубат тапталлаах Прасковья Петровна Захарова кэрэ мөссүөнүн көрөҕүт. Кини бу көстөрүн курдук чахчы даҕаны кэрэ киһитэ, олоххо уостубат тапталлаах күндү ийэ үтүө сэбэрэтин, кэрэ мөссүөнүн биһиги биллэрии кэнниттэн салгыы истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэхпит. Саҥа дьыл иннинээҕи үтүө күннэргэ биһиги сыл устата Ийэ сылыгар аналлаах уочаркаларбытыгар, рубрикаларбытыгар, эпиирбитигэр саамай элбэх үтүө билиниини ылбыт дьоруойдарбытын бүгүн студияҕа ыҥыран олоробут. Ол курдук олимпиецтар бэлэмнэнэн тахсыыларыгар асчыт быһыытынан кинилэр күннээҕи рационнарын, режимнарын, туох баар иҥэмтиэлээх аһылыктарын оччолорго бэрийбит үтүөкэннээх киһи оннооҕор оҕолор сөбүлээн Мама Паша диэн ааттаабыт Прасковья Петровна Захарова үтүө киһи ыччаттара, кыргыттара Варвара Петровна уонна Марьяна Петровна Захарова бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Дьэ, ийэҕит оччолорго ити спорт оскуолатыгар үлэлиир кэмнэригэр эһиги кыргыттар баар этигит дуо? Барбыт буолла дьибиһэ оччолорго бу балтым баарыйа олох кыра. Онтон биһи детсадка сылдьар этибит эдьиийбинэн. Школа-интернат томторугар детсад сааспыт онно ааспыта. Первый класска мин онно барбытым. Эдьиийим эмиэ үһүс класска дылы онно үөрэммитэ. Ити гынан ийэбит оскуола-интернакка баара-суоҕа толору 5 сыл үлэлээбитэ поварынан. Ол да буоллар кини ити сорох киһи 10 сыл үлэлиэ уонна туох хааллара суоҕа. Онтон тон ийэбит булана бэйэтэ просто оҕолор оҕо аймахха үтүө сыһыанынан, тапталынан, үчүгэй майгыннаах буолан, барыларын аһынан хараһыйан, барыларын сыллаан, имэрийэн-томоруйан Киһи быһыытынан үчүгэй буолан. Киһи быһыытынан именно уйаҕас дууһалаах буолан оҕолорго үтүө өйдөбүлү хаалларбыт. Билигин даҕаны элбэх баайы бу көрсөбүт буллаадьы уже сааһырбыт дьоннору көрсөбүт. Оо, Паша мама кыһаанда диэн бэккэ сэҥээрэллэр, үөрэллэр ахан, ой, наһаа да үчүгэй ийэлээх этигит. Эһи курдук ийэлээх киһи аҕыйах этэ диэн сорохтор били тулаайах иин буллахтара диэн. Инньэ наһаа күндүтүк саныыллар, үтүө баайтык саныыллар. Варвара отын өйдүүгүн добу ийэҕин сааһырыырдылы кинини холобура ити спорт школаҕа үөрэммит оҕолоро, спортсменнара ыҥыраллар этэ дуо бырааһынньыктарыгар, үбүлүөйдэригэр буоллун. Хайдах көрсүһүүгэ үөрэн-көтөн барар этэй? Биин ийэбитин оскуола юбилейи буоллун, Көрсүһүүлэр. Көрсүһүүлэр буоллуннар. Нар ыҥыраллар этэ. Онно кини наһаа үөрэн-көтөн барааччы уонна эрдэттэн бэлэмнэнэн бэлэмнэнэн уонна тиийэн баран кинини дьэ аан таһыттан көрсүбүт буолла үөрэн-көтөн хаан кэлээччи кэлэн баран кэпсээччи миэхэ аан бастакынан тыл биэрдилэр. Ээ барахсан. Ол ата бастакынан биэрдэхтэринэ кинини киһи убаастыыллар эбит диэн. Наһаа чиэстээн, бочуоттаан. Иннигинэн наһаа үөрэн-көтөн настырыанньаланан ахан кэлээччи. Дьэ, ити кэмнэртэн билигин биһиги кини үлэлээбит кэмнэригэр оннооҕор Роман Дмитриев ити иитиллэн тахсыбыта. Онно дьэ биһиги айар бөлөхпүт кылгас дьүһүйүү бэлэмнээбитэ, ол онтон истэн ааһыахха уонна олимпийстар хаартыскаларын эмиэ өйгө өрөххө тилиннэрэн ону көрөн ааһыахха. Убайым этэринэн Чурапчыга күүстээхтэр эрэ Мин биллэр тустуу маастара буолуохпун баҕарабын. Чурапчы бу тоҕус томтором, чулулар үөскэбит сирдэрин, тустуктар быыһыйдар күүстэхтэр, Чурапчым боругар төрүллэр, Чурапчы боспортон атап, Чурапчы бу дьоллоох түһүлгэм, бу мантан корсунун анньынан, көппүтэ Олимпиец Араман. Дьэ оччолорго кырачаан уолаттар ити кэлин хаартыскаларга номнуо аҕа, эһэ буолан туралларын көрдүбүт. Кимнээҕи итиннэ көрдүбүтүй? Онтон итиннэ бааллар ким ийэм олох уолун курдук санаан олох чугастыы билсибит Алексей Петрович Пахомов кэнники сылларга наар прокурорунан үлээбитэ. Кинилэри оһуоба чорботон хайдары наһаа билсэр этибит. Онно кинилэр даҕаны бэйэлэрин наһаа билсэллэр этэ. Хаандыга баран үлэлээн олорбуттара депутатскайга иҥин. Онно ийэм бүн ыҥыран ыалдьыттаталлар этэ. Ийэм анаан-минээн ийэм онно баран олох оҕолорбор бардым диэн олох барар этэ. Махтал билиэтэ буоллаҕа буолбатта. Билигин даҕаны биһи оттон убайбыт Алексей Петрович барахтаабыта. Кэргэнэ Варвара Егоровналыын билин да билсэбит. Наһаа чугастык санаһабыт, олох наһаа сөбүлүүбүт олору. Наһаа оттон дьиҥэ биһи туохпут аймахтарбыт булбатах буоллахтара дии. Ол именно школа-интернат хибэстээтэҕэ дии. Оннук ээ. Эһиги ийэҕитигэр биир сыл болокунуот бэлэхтээбит эбиккит дии. Өйдүүгүн да, Варвара Петровна? Биһиги ийэбит кини сурунарын сөбүлүүр. Тустууга сырыттаҕына тустууктар ким кыайбытын, ким хаһыс миэстэ буолбутун, ким ханнык ыйааһыҥҥа тустуохтаахын эбэһэтин уһурунан кэлээччи. Онно дьэ күүтэр да күүтэр. Онно кини араас бэргэн тыллары суруйарын сөбүлүүр этэ. Онно блокнокка бэлиэтинэн иһэр. Онно хайыргар бу кинигэ таһаарарбытыгар ахтыы оҥорор бэйэтин туһунан дэлби суруйан хаалларбыта. Бу маладьыаһы. Убайын туһунан суруйбута. Гострахха үлэлээбит сылларын, школа-интернакка үлэлээбит сылларын киллэртээбитэ. Дьэ ити эһиги бэлэхтээбит оччотооҕу блокноккутугар ийэҕит суруйааччылар, бэйиэттэр бэргэн этиилэрин Билгин дьэ аһаҕас эфиргэ биһиги оҥорбут дьүһүйүүбүтүттэн эмиэ истэн сэргээн ааһыаҕыҥ, ити кэмҥэ үтүөкэн хартыскалары өйгө-сүрэххэ өссө биирдэ хатаан ылыаҕыҥ. Суруйааччылар этиилэрэ Олоҕу сыала суох олорбуккуттан кэмсиммэт курдук олорорго дьулус. Николай Островскай Киһиэхэ туга барыта кэрэ буолуохтаах: дууһата, санаата, тас көрүҥэ. Антон Чехов Бэргэн этиилэр Киһи киһинэн киһи буолар. Өрүү үчүгэйи эрэ санаан, үтүөҕэ эрэ тардыһын. Кыра аайыттан санааҕытын түһэримэҥ, күүстээх санаалаах буолуҥ. Олох өксүөнүттэн толлубат эрэ киһи дьолу булар. Дьэ, олох өксүөнүттэн толлубат эрэ киһи дьолу булар. Итинник этиилэрин эһиги оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр этэр этэ дуо ийэҕит? Үөрэтэр такайар этэ дуо? Такай кэпсээн кэпсиирин сөбүлүүр этэ. Кэһин кэпсээннээх баа буолааччы уонна көрүдьүөстээх да буолааччы. Онтуйан эмиэ көрүдьүөстээн, күллэрэн иин хайааччы кэпсээччи. Кини, конечно, биһи оҕолорбутугар тоҕус сиэннээх. Ону барыларын иитиспитэ барыларын атахтарыгар тураллара көмөлөспүтэ. Бу кэнники сылларга оҕолор оттон даже свайбаларын кытта тэрийсибитэ. Хэттэ хос сиэнин көрбүтэ. Бу маладьыһы. Дьоллоох киһи көрөр буллаҕа дии хос сиэни. Сэттэ хэттэ хос сиэнин көрөн баран барахтаабыта. А так билигин уон хос сиэннэннэ. Онон ийэбит оттон олорбут олоҕо биһиэхэ холобур буолар. Кини просто көссүө сэмэй майгыта, дьоҥҥо сымнаҕас сыһыана, дьону барытын таптыыбын диэн аттыыр этэ. Куһаҕан киһи диэн суох диэн, просто киһи киһиттэн уратылаах эрэ буолар диэн. Но киһи барыта киһи барыта үчүгэй диэн аттыыр этэ кини. Дьону кытта дорооболоһорун, кэпсэтэрин наһаа сөбүлүүр этэ диэн. Хас көрсүбүт киһитин кытта барытын кытта здравствуйте. Здравствуйте. Аны да хайа киһи дороолоспото дии мама эйигин билбэт быһылаах хоҕонтон мин кинини билэбин ээ диэччи. Оннук үтүө киһи буоллаҕа дии. Бараларын здравствуйте. Итинник наһадьарите. Онтон усанан кинини көрөҥүн киһи хайыр. Кыдьык олоххо олоххо киһи попроще буолуохтаах быһылаах. Киһи киһиэхэ сыһаныгар осанан боростуойдук туох баарынан Сөпкө этэ. Дьигинэн ханнык да улахан дуоһунаһа суох, этэргэ дылы чыын хаан диэнэ суох, ол гынан баран киһи быһыытынан, ийэ быһыытынан бу олоххо үтүө суолу хаалларбыт киһи кини буоллаҕа. Ийэлэр ийэлэрэ диэн этиэххэ сөп. Сет, оннук хэттис хэтте эрэ класс үөрэхтээх буоллаа дии. Ити хэттис класс күөнэ хаттаҕына ийэтэ аны ыарахан ыарыга ыалдьан сорхон тэллэх киһитэ буолар. Онно кини дояркалыы барар. Бу сэттис кылааһы бүтэрбит оҕо. Уонна 1100 литрени ыан ынахтарыттан дьэ хасыадыттан ке ынах үүт ылан оччолорго наар почетная грамота баҕан ылахтыыр эбит онтуойдара сылдьаллар эбааллар почетная грамота Аны гастрахка үлэлиһит дьэн эмиэ бастыҥ үлэһит быһыытынан наҕараадаламнан турар эбитти. Да, нар коммуниsti пятилетка айы ударник комтруда буолар. Она лучший по профессии буолар. Олох обязательно былаанын толоруон наада. Чурапчы аркаатын илиҥин бартын сатыы дьэ кини гастрах агенынан хүрбэччэ сыл үллэн эмиэ дьэ хаамыы бөҕөнү хаампыт. Этэргэ дылы Чурапчы дьонун оччолотооҕу үлэһит дьонун тэрилтэтин үлэһиттэрин барытын билэр буоллаҕа дии. Кэпсииллэр этэ, кини куруук оннооҕор хочуоннайга ти агент быһынан тиийдэҕинэ маҕан болотуогун илдьэ сылдьар. Кини хаһан да киттийбэт маҕан итинник болотуокта. Оннук ыраас киһи. Оннук, оннук олох наһаа аккуратистка этэ. Аккуратно таннарын, үчүгэйдик таннарын, туох барыта чэбэрээдэктээҕин, орун оннугар буоларын сөбүлүүр этэ. Инньэ оннук өйдүүллэр. Тетя Паша эбэһэт ып-ыраас муус маҕан өтүктэммит холтуктаах дьон буола дииллэр. Оннук этэ. Ата Варвара ханнык туох өйдөбүл хаалан хаалбытый? Ой, мин би кэпсээтэхпинэ ийэбит оттон ийэбитин кэпсээтэхпинэ элбэх буоллаҕа дии. Кини ол туоһулуура ол туоһулуура кинигэ таһаардыбыт. Ийэ сылынан ийэбитин үйэтин үйэтитэргэ диэн. Кини киһи быһыытынан үтүө мөссүөнэ атыттарга, ыччакка, ийэлэргэ холобур буолар диэн санааттым. Онуттан саһарбытын кэннэ араас дойдуга дьэһэддьэн ийэҕитин сынньатан. Да. Махталгытын тиэртэххит Ийэбит аха дьэ Мао Цзэдун дойдутун көрдүм диэн Кытайга баран кэлэн үөрэн-көтөн ахан кэлбитэ. Олус үчүгэй. Итинник элбэх дойдуга кини сылдьыбыта, үтүөкэннээх ийэ кинини үйэтитэн биһиги бу сылга оҥорбут бу олоххо уостубат таптал диэн Прасковья Петровна Захарова туһунан аудио кинигэ оҥороммут бүгүн кыргыттарыгар туттарабыт. Уонна биһиги генеральный директорбыт Олег Олегович Марков, радиобыт директора Николай Гаврильевич Бестинов аатыттан кэлэн иһэр Саҥа дьылынан үтүөкэн киһи ыччаттарыгар эһиэхэ тиэрдэбит. Көрсүөххэ диэри дьоллоох буолуҥ!